أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي
الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم
تكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لضمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد اللهم صل على سيدنا صلوا على شفيع ذنوبنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد قال الله تعالى عز وجل في محكم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تموتون كما تعيشون وتبعثون كما تموتون وتحشرون كما تبعثون صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام أي شهيد أول شهيد استمى بندن مكبر سنا avuşunu açmış duruyor peygamber. Peygamberlerden sonra en büyük makamlardan bir tanesi olan şehadet şerbetini genç yaşlarında, ileriki yaşlarda yaşayan ve şehadet şerbetini içen bir cümle şehitlerimizin hususen 4 yıl önce ilahi rahmete uğurladığımız 15 Temmuz şehitlerimizin ruhlarını şad etmek, onları anmak ve onların ayeti kerime ile beraber yaşamış olduğu müjdesini bizler de hayatımızda bizatihi hissetmek niyetiyle bu akşam bu ulu mabette bir araya toplandık ve şehitlerimizin ruhuna Kur'an-ı Kerim okuyoruz, onları anıyoruz, onların aziz hatıralarını yaşatmaya gayret ediyoruz elhamdülillah. Yüce Mevlam onların uğrunda fedai can ettikleri İ'la-i Kelimetullah davasında ömrümüzün son anına kadar, kanlarımızın son damlasına kadar harcamayı cümlemize ikram eylesin. Yüce Rabbim biz günahkar, aciz
zayıf kulları da kanlarımızı onun yolunda akıtmak suretiyle günahlarından temizlenmemizi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Şehadetle beraber cenneti kazanmayı, cehennemden kurtulmayı Yüce Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin. Bakara suresi 154. ayeti kerimede Mevlamız buyurmuştu. Estaizu billah, bismillah. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ Allah yolunda şehit olanlara ölüler demeyin. بَلْ اَحْيَاءٌ Onlar diridirler. وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ Fakat siz bunu anlayamazsınız. Bunun farkına varamazsınız. Onlar diriler. Nasıl diri olacaklar? Onların toprağın altına defnetmedik mi? Hayatları tamam olmadı mı? Evlerinde yaşamıyorlar. Çarşı pazarda gezmiyorlar. Camiye gelmiyorlar. Nasıl diriler bu şehitler? Bakınız, şu anda bütün Türkiye'de bu şehitleri anıyoruz değil mi? Onları hatırlıyoruz değil mi? Camilerimizdeki kıpkırmızı, kan kırmızısı halılarımızı gördüğümüzde şehadet aklımıza geliyor. Ecdat öyle yapmış. Ulu camilere, Salatin camilere kırmızı kırmızı halılar sermiş ki Müslümanlar cihadı unutmasın, gazayı unutmasın, amansız düşmana karşı uyumasın. Çünkü su uyur, düşman uyumaz demişler. Beş vakit bize kırmızı halılar aslında şehadeti hatırlatıyor, bize cihadı hatırlatıyor. Gönderlerimizde dalgalanan al bayrağımızı gördüğümüzde her seferinde şehitlerimizi hatırlıyoruz. Onlar canlılar o halde. Onların hatıraları her daim hayatımızda, her daim hafsalamızda ve onların o güzel hayatları bize daima örnek olmakta. İslam'ın ilk şehitlerinden bugüne kadar Ammar'la, Sümeyye ile başlayan bu dava Hazreti Hamza'larla devam etmiş. Çanakkale'de 253 bin vatan evladı İslam'ı yeryüzünde yaşatmak, bu vatan topraklarını hür kılmak, namusumuzu, ırzımızı muhafaza etmek için fedai can etmişler ve en son en büyük şehadetimiz de bundan 4 sene önce 15 Temmuz 2016 gecesinde gerçekleşmişti. Sizler de köprüye gittiniz. Bulunduğunuz yerlerde sizler de düşmana karşı can siperane mücadele ettiniz ama demek ki nasibimiz de yokmuş. Belki yanınızdaki arkadaşınız gazi oldu. Belki önden gidenler şehit oldu ama bizlere o nimet henüz nasip olmadı. Fakat hep dualarımızdadır. Olsun da korkmayalım. Şu dünyadaki günahlarımızdan, eksiklerimizden, kusurlarımızdan bizi inşallah şehadet temizlesin. Yüce Mevlam bunu hepimize ikram eylesin. 15 Temmuz'da artık belki de yani böyle ulu orta şehrin içerisinde şehadet davası bitmiştir diye düşünürken nerede düşman? Elhamdülillah Müslüman ülkedeyiz. Vatanımızda rahat rahat yaşıyoruz derken bir ihanet şebekesi ülkemizi bölmek, parçalamak isteyen, yeryüzünde yeni bir din anlayışı, ılımlı İslam adını verdikleri, efendim fark etmez Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa, Müslüman da olsa aynı Allah'a inanıyoruz. Onlar da bizim kardeşimizdir gibi dinler arası diyalog diye bir takım safsataları çıkartan bir mantık, bir güruh, bu ülkenin vatandaşlarının
bu ülkede yaşayan vatan evlatlarının maalesef zihnine, bir kısmının zihnine girmiş, onları kötü emellerine alet etmiş ve öz vatanın evlatları bu vatanın anasına, bacısına, büyüğüne silah doğrultmuş, kandırılmış, tankları, tüfekleri doğrultmuş, helikopterlerden silah ateşi, bombardıman uçaklarla başlatmış ve bu insanlara şehir içerisinde, Boğaz Köprüsü'nde savaş açmışlar. Geçen gün sohbetimizde de söylemiştik. Çanakkale'de İslam düşmanları öyle bir yenilgi aldılar ki, yedi düvel dedikleri Fransa'sı, İngiltere'si, dünyanın en güçlü ordularına sahip, mühimmatlarına sahip orduları Çanakkale'ye geldiler. Hasta adam dedikleri Osmanlı'yı düşürecekler. Osmanlı düşerse hilafet düşer. Osmanlı düşerse İslam alemi biter. Suriye'yi karıştırabilirler. Filistin'i yok edebilirler. Kudüs'ü ele geçirebilirler. Osmanlı düşerse Yemen'de mazlumlarının canını acıtabilirler. Bunu bildikleri için Çanakkale'de üzerimize geldiler. Ama İslam ümmeti Çanakkale'de Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Arabıyla bütün dünya Müslümanları Çanakkale'de öyle bir şahlanışta bulundu ki Seyit Onbaşılarla, Yahya Çavuşlarla öyle bir destan yazdı ki Çanakkale'de aldıkları o demir yumruğun etkisiyle bir daha bizim karşımıza çıkma cüretini gösteremediler. Onun için haince, kaypakça ne yaptılar? İçten vurmak istediler. Bizi bizim evlatlarımızla vurmak istediler. Çünkü karşımıza gelme cesaretleri yoktu. Ama bilemediler ki aslında bu yaptıklarıyla beraber bu vatan evlatlarının şehadeti olan arzusu coşacak. Çünkü Hazreti Hamza'nın destanlarıyla yetişmişler. Salahaddin Eyyubi'nin kahramanlıklarıyla yetişmişler. Mus'ab bin Umeyr gibi bir örnekle yetişmişler. O yüzden 15 Temmuz'da da elhamdülillah derslerini aldılar ve almaya da devam ediyorlar. Allah'ın izniyle bundan sonra da her daim onlara ders vermeye devam edeceğiz. Askerimizle, polisimizle, MİT personelimizle, güvenlik güçlerimizle yeri geldiğinde camide, kürsüde, mihrapta mücadele ederek, yeri geldiğinde mektepte, okulda talebe yetiştirerek, öğrenci yetiştirerek mücadele ederek, yeri geldiğinde Nobel ödüllerini alarak mücadelemizi gerçekleştirerek, yeri geldiğinde de canımızla, malımızla, kanımızla her şekilde vatanımızı, camimizi, bayrağımızı, ezanımızı korumaya son nefesimize kadar devam edeceğiz inşallah. Şehadet bizim için bir son değil kıymetli müminler. Düşmanın anlayamadığı bu, farkına varamadığı bu. Bedir'de yenilgi alan müşrik topluluğu Uhud Savaşı'nı gerçekleştirebilmek için paralı asker topladılar. Mekke müşrikleri Bedir'de büyük bir yenilgi aldılar. Bunun üzerine hazmedemeyince etraf kabilelerden, Arap kabilelerinden paralı askerler satın aldılar ki götürüp de Medine'de savaşabilsinler. Mekke'de böyle bir ortam varken Medine'deki ortamı size haber vereyim mi? Peygamber aleyhisselam ashab-ı kiram ile istişare etmek için topluyor onları. Diyor ki haberler var, Mekke'de bir ordu toplanıyormuş. Üzerimize gelecekler. Bedir'in öcünü almak istiyorlar. Nasıl bir savaş taktiği uygulayalım? Savunma savaşı mı yapalım?
yoksa meydan muharebesi mi yapalım, nasıl bir karşılaşma yapalım dediklerinde, Bedir'de şehadet şerbetini içemeyen sahabe-i kiram, ashabın gençleri 14, 15, 16 yaşındaki peygamberin cemaati, peygambere iman edenler dediler ki, ya Resulallah, biz Bedir'de şehit olamadık. Yine meydan muharebesi yapalım ve Allah'ın izniyle şehadet makamına erelim dediler. Bunlardan bir tanesi de Hazreti Hamza'ydı. Mekke'de mücadele etmek için paralı asker toplanıyor. Medine'de ise 15 yaşında gençler en ön safta cihada gitmek için arzuluyorlar. İşte Müslümanla kafirin farkı budur. Bizimle onların farkı budur. Uhud'da Müslümanlar tarafından yenilgi gibi gözüken bir durum oldu ve Uhud Dağı'na çekildi Peygamber Aleyhisselam sahabe-i kiramla birlikte. Ebu Cehil seslendi. Ey Ömer dedi. Sizinle eşitiz dedi. Bedir'de sen bizim canlarımızı aldın. Uhud'da da biz sizin canlarınızı aldık. Eşit olduk dedi ey Ömer. Hazreti Ömer dayanamadı. Seslendi. Ey kafir! Biz sizinle hiçbir zaman eşit olamayız. Çünkü bizim yiğitlerimiz cennettedir. Sizin leşleriniz ise cehennemdedir. Evet. Onun için 15 Temmuz Çanakkale, Kurtuluş Savaşı mücadelesi, Kutulamare, Uhud, Bedir hiçbir tanesi bizim için kayıp değildir. Müslüman yense de galiptir, yenilse de galiptir Allah'ın izniyle. Çünkü Rabbimiz şehit olanlara cennetini ikram ediyor. Sakın ha onlara ölüler demeyiniz. Onlar diridirler fakat siz onların farkında değilsiniz. Sizin gibi aynı evde o anda belki yaşamıyorlar, göremiyorsunuz. Hal ehli görebilir, kalp gözü açık olanlar görebilir Rabbim izin verirse. Ama normal beşeri planda, fiziksel açıdan baktığımız zaman da onları göremiyoruz. Ama onların ruhları hayattadır, yaşıyordur. Peki niçin şehit deniyor? Öyle değil mi? Diğer insanlara öldü, vefat etti denirken bu yiğitlere niçin şehit oldu deniyor? Bunu hiç düşündük mü? Kıymetli müminler, hepimize bir gün Azrail Aleyhisselam gelecek ve sayılı dakikalar, sayılı günler, seneler tamam olacak. Ruhumuzu Allah'ın emriyle kabzedecek. Fakat şehidin burada bir ayrıcalığı var. Şimdi biz videolarda izlerken onların şehadet hallerini bir bakıyoruz. Bir yerden bomba gelmiş, silah atılmış, şarapnel parçası gelmiş, acı bir şekilde hayatına son vermiş diye görüyoruz. İşte sinevizyonlarda izliyorsunuz 15 Temmuz'da tanklar arabaların üzerinden geçti. Bazı insanlar maalesef bunu anlayamıyor. Ya diyor böyle bir şey nasıl oldu, nasıl olmaz? Ya nasıl olacak kardeşim, görmüyor musun? Adam tankla arabanın üzerinden geçmiş. Bir kedinin canını acıtmaya içimiz el vermezken, bir köpeğe bile zarar vermeye asla ve kat'a kalbimiz izin vermezken, bir kuşun bile kanadı kırıldığında bu insanlar yardımcı oluyor. Bir kedi ağacın tepesinde kaldığında bizim itfaiyemiz gidiyor orada, saatlerce vakit geçiriyor. Bir arabanın motorunun içine küçük bir hayvan giriyor da onu çıkartalım diye dakikalarca uğraşan bir milletten bahsediyoruz ya. Bu insan bu vatanda doğmuş, bu vatanın ekmeğini yemiş, bu topraklarda büyümüş bir insan nasıl olur da tankla beraber bir arabanın üzerinden geçebilir? Buna akıl erer mi? İşte ihanet bu. Başka bir adı olamaz. Onun için bir takım insanların bazı söylemlerine karşı asla ve kat'a kulak asmayalım. Şehadette herhangi bir
görüş, fikir, fikir ayrılığı olmaz. Şehadettir bu ya. Ulvi bir makamdır bu. Bu makamı karalamak isteyenlere fırsat vermeyelim. Hiçbir şeye alet edilemez şehadet davası. İslam ve iman davası hiçbir şeye alet edilemez. Buna müsaade etmeyelim. O yiğitler şehadet anında biz görüyoruz ki videolarda çok acı çekerek öldüklerini görüyoruz. Halbuki hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam diyor ki bir şehit hangi ortamda şehit olursa olsun, isterse bir bomba altında kalsın, isterse bir göçük altında kalsın fark etmez. Canını teslim ederken Azrail karınca ısırığı kadar onun canına acıtır, o kadar. Yani siz bir bomba geldiğini düşünürsünüz, vücudu paramparça olmuş görürsünüz. Onun hissettiği acı ise bir karınca ısırığı kadardır. Rabbim yolunda giden bir mücahide, dolu dizgin düşmana karşı Allah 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 diye mücadele eden bir yiğidin canını acıtır mı ya? He? 16-18 yaşında bir delikanlı evinden çıkmış, ben vatan mücadelesine gidiyorum anne demiş. Bu yavrunun canını acıtır mı Rabbimiz? 25 yaşında genç, delikanlı, daha bir senelik evli benim arkadaşım, kardeşim, talebem, şehit kurra hafız İbrahim Yılmaz. Erzurum'da imamlık yapıyor. Buraya baba ocağına gelmiş, izine gelmiş, Fatih'te oturuyor. Şehit İbrahim haber alıyor ki darbe oldu. Hemen üstünü başını giyiniyor. Daha abisi babası kendisine yetişmeden İbrahim saraçhanede soluğu alıyor. Ve arkadaşları bile onu gözden kaçırıyorlar. En öne mücadele etmeye gidiyor. Oracıkta şehadet şerbetini içiyor. Daha 25 yaşlarında bir imam, bir gencecik fidan, bir yaşlarında kızcağızı var. Hanımı dul kaldı şimdi. Ya Erzurum'da imam buraya ziyarete gelmiş, anasını babasını ziyarete gelmiş. Bunun bir ideolojisi olabilir mi? Bunun bir çıkarı olabilir mi? Bu Allah davasıdır, peygamber davasıdır, İslam ve iman davasıdır. Bundan başka bir dava değildir kıymetli müminler. İşte böyle bir yiğit düşünün, karısını peşinde dul bırakacak, bir yaşındaki evladını babasız bırakacak, yetim bırakacak. Böyle bir yiğidin Allah canını acıtır mı kıymetli müminler? Acıtmaz. Onun için diyor ki, bir karınca ısırığı kadar canı acır diyor. Şehit olan kişinin diyor. Hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam. Ve tam o şehit olduğu esnada şehide cennette gideceği makam gösterilir. Cenab-ı Allah ona cennetteki makamını gösterir. Cennette vereceği nimetleri gösterir. İşte bu yüzden ona şehit deniyor. Yani daha bu dünyadayken gideceği cennetini gören, bu dünyadan kendisine verilecek mükafatları gören, şahitlik eden anlamındadır. Onun için şehit deniyor. Yüce Mevlam hepimize bu yüce makamı tatmayı nasip eylesin. Şehitlerimizin uğrunda gayret edebilmeyi bizlere nasip eylesin. 15 Temmuz şehitlerimizin hayatlarını anlatan Bir Hilal Uğruna Ya Rab diye bir belgesel çekildi. Bu belgeselden ben bazı şehitlerimizin hayatlarını izledim. Yani annesi, babası, eşi, dostu anlatıyor. Onun hayatıyla ilgili bir şeyler anlatıyor. Bir Hilal Uğruna Ya Rab diye bir belgesel var. 15 Temmuz şehitlerini anlatıyor. Şimdi orada 15 Temmuz şehitlerinin böyle genel olarak hayatlarıyla ilgili kafamda
bir ortak nokta oluştu. Bunu size arz etmek istiyorum. Ondan sonra da hocalarımızdan güzel kasideler dinleyeceğiz inşallah kıymetli abilerim, değerli kardeşlerim. Dikkatimi çeken şu, farklı farklı insanlar var. Kadın var, erkek var, genç var, yaşlı var. Ortak nokta bulmaya çalıştım. Bu şehitlerin ortak noktası ne olabilir acaba? Ne yaptılar da Cenab-ı Allah onlara bu makamı lütfetti? Merak ettim. Ve birkaç tane not aldığım husus var. Bir, hepsinin ortak noktası yaşarken şehadet arzusuyla yaşamışlar. Annesine demiş çocuk, anne demiş, ben şehit olmak istiyorum demiş. Bir sene evvel, iki sene, üç sene evvel bunu söylemiş. Karısına demiş, ya demiş ben şehit olsam nasıl olur falan söylemiş. Yani hayatlarında dile getirmişler bunu. Bir şehadet arzusu. Onun için hep biz bu arzuda olmaya çalışalım inşallah. İkincisi, güzel ahlak. Baktığımız zaman da aileleri, eşleri, dostları onların hep güzel ahlaklı olduklarından bahsediyor. Kimisi diyor cömertti, kimisi diyor yardımseverdi, kimisi diyor böyle yumuşak huyluydu, naifti, tebessümlüydü. 15 Temmuz şehitlerimizin ortak noktası. Bir üçüncü husus çok dikkatimi çekti. Neredeyse hepsi benim izlediklerim ailelerini çok memnun etmişler. Babası memnun, annesi memnun, anne babaya isyan yok. Evlatları memnun. Çengelköy'de şehit olan bir abimiz vardı, Mustafa olsa gerek ismi de. Akşam diyor karısı eve gelirdi, çok yorgun argın olmasına rağmen mutlaka çocuklarla oyun oynardı diyor. Öyle çocuklar onun üstüne çıkar, altından girer, onlarla hep oyun oynardı. Çocuklarını çok mutlu eden bir babaydı diyor. Benim dikkatimi çekti. Hanımları memnun. İbrahim Yılmaz bir sene evli kalmış ama bir senede öyle bir hayat yaşatmış ki hanımına, hanımı anlata anlata bitiremiyor. Ya. Çevreleriyle çok güzel bir uyum içerisinde ailelerine karşı hakka hukuka riayet etmişler. Kadın vefat etmiş, şehit olmuş, kocası çok memnun. Ne iyi bir kadındı diyor ya. Ne kadar güzel bir insandı diyor. Üçüncü husus benim çok dikkatimi çekti. Ailelerine karşı çok iyilikseverler, sorumluluklarına dikkat ediyorlar. Dördüncüsü çok dikkatimi çeken bir husus, beş vakit namazlarında çok hassaslar. En önce diyor namaza giderdi diyor. Ezan okunduğu anda hemen namaza giderdi, namazı çok önemserdi diyor. Ve beşincisi de yine birçok şehitte dikkatimi çeken nokta, tevazu ehli olduklarını söylüyorlar. Yani böyle çok makamlı mevkili birisi değil. Toplumda böyle önde gelen birisi değil. Böyle camide kenarda bir yerde saf tutmuş. Çok fazla ağa paşa takılmıyor. Buralar benden sorulur gibi bir havada değil. Mütevazi kendi halinde hayat sürüyor. Bunlar benim dikkatimi çeken hususlar. Sizlere de tavsiyem. Bugün bu kardeşinizden bir tavsiye olmuş olsun. Bir hilal uğruna ya Rab diye o 15 Temmuz şehitlerimizin hayatlarını anlatan seriyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi değerli hocalarımızdan kaside dinliyoruz. Eyvallah hocam. Buyur. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Yeah.
toprağa düşmüş asker. Gökten ecda sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömeli gel seni tarih edesem sığmazsın. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsen taşına. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprağı sıkısan şu heda, canı cananı bütün varını alsın da hüda etmesin tek vatanımda. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumuz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. يا kıymetli hocalarımızdan Rabbim razı olsun. Seslerine, nefeslerine, ömürlerine kuvvet ve bereket ihsan eylesin. Rabbim cemaatimizden de razı olsun. Evet, burada buraya kadar gelen, teşrif eden,
15 Temmuz şehitlerimizi anma programımıza katılan siz cemaatimizin, ekranları başlarında bizleri izleyen, daha sonradan izleyecek olan kıymetli din kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِن۪ينَ اَنْفُسَهُمْ وَاَمْوَالَهُمْ بِاَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ Allah Celle Celaluhu karşılığında cenneti vermek şartıyla müminlerin canlarını ve mallarını satın almıştır diyor. İşte şehit karşılığında cenneti almak suretiyle canını, malını, her şeyini satan kişidir. Yine Saf suresi 10-12. ayetlerde ey iman edenler, size acı verici ateşten kurtarıcı bir ticareti öğreteyim mi diyor. Öyle bir ticaret öğreteceğim ki size, bu ticareti yaparsanız acı verici cehennem ateşinden kurtulacaksınız diyor. Bir, Allah'a iman edeceksiniz. İki, Allah'ın peygamberine iman edeceksiniz. Üç, Allah yolunda malınızla cihad edeceksiniz. Dört, Allah yolunda canınızla cihad edeceksiniz. Eğer bu dört şeyi yerine getirirseniz, Allah'a iman, peygambere iman, Allah yolunda mal ile can ile çalışmak, gayret etmek, cihad etmek, bu dört şeyi yaparsanız bunun karşılığında ben de size cennetimi vereceğim, cehennemimden azat edeceğim diyor Yüce Mevlamız. Ya Rabbi, bizi bu ayetlerin müjdesine nail eyle, şehadet makamını lütfeyle. Şimdi kıymetli hocamızdan da bir aşr-ı şerif dinliyoruz, sonra dua yapacağız inşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها
ve yudhilkum cennetin tecri min tahtihel enharu ve mesakin tayyibatan fi cennati adn zalikel fevzul azim ve نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب وبشر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Yüce Mevlamız diyor ki bu ticareti yaptıktan sonra size günahlarınızı affedeceğim diyor ve hocamızın okuduğu ayet-i kerimeler az önce bahsettik o ticaretten sizi cennetlere girdireceğim diyor ve bir sonraki ayette de sevineceğiniz bir şey daha söyleyeyim diyor. Yakın bir fetihle sizi müjdeliyorum diyor. Yakında bir fetih nasip olacak diyor. İnşallah bu ayetin güncel yorumunu şöyle yapalım. Önümüzdeki hafta açılacak olan Ayasofya'mızda bizim yakın müjdemiz olsun inşallah. Ya o zaman Mekke fethedildi. Kabe-i Muazzama'nın kapıları açıldı. Şimdi de Kabe'nin en önemli şubelerinden bir tanesi olan Ayasofya'mızın kapıları açılacak. Yüce Mevlam bu mabetlerimizi cemaatleriyle beraber doldurmayı nasip eylesin inşallah. Mescid-i Aksa'yı da nasip etsin. Mescid-i Aksa'yı da tam özgür ve hür bir şekilde en kısa zamanda fethetmeyi Rabbim İslam ümmetine ve en güzel bayraktarlarından biri olan bu millete nasip eylesin inşallah. Peki. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختمات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين اللهم زيننا بزينة ختمات القرآن وأكرمنا بكرامة ختمات القرآن وشرفنا بشرافة ختمات القرآن وألبسنا بخلعة ختمات القرآن وارحم جميع أمة يا رحيم يا رحمن اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين günahkar ellerimizle günahkar bedenlerimizle
ellerimizi açtık, senin kapına geldik. Kapından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Bu aciz kullarını affu mağfiret eyle ya Rabbi. Rahmet ve bereket kapılarını bizlere açıver ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Şu mübarek gecede hususen 15 Temmuz şehitlerimizi ve bütün şühedayı anmak, hatırlamak, onların ruhlarını şad etmek niyetiyle geçmişlerimize rahmet okuma duasıyla bir araya toplandık. Meclisimizi hayırlı ve mübarek eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Hayren Nasirin, okunan hatmi şeriflerden hası olan sevabı evvelen bizzat, Hace-i Kainat, Hulesa-i Mevcudat, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruh saadetlerine hediye ediyoruz, ikram eyle. Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimize kadar gelmiş bütün peygamberan-ı izam efendilerimizin de ruh-i tayyibelerine hediye ediyoruz. Ala kaderi meratibihim ikram eyle. Peygamber Aleyhisselam'ın ailesinden, ehli beytinden, arkadaşlarından, ashabından, ashab-ı kiram, zevül ihtiram, eymey müştehidin, müfessirin, muhaddithin, fukaha, kurra, huffaz, tullab, şurrah ve bil cümle hamele-i Kur'an'ın, Kur'an'ı dilden dile, nesilden nesile bizlere kadar ulaştıran ehli Kur'an'ın ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin, dini için, vatanı için, bayrağı ve mukaddesatı için şehit düşmüş, gazi olmuş aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Özellikle 15 Temmuz şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Uzak yakın demeden buraya gelen, el açıp amin diyen cemaatimizin de anne, baba, dede, nene, teyze, ağabey, kardeş, hulasa, abav, ecdat, ummahat-ı ceddat, akrabayı taallukat, komşularından, sevdiklerinden, şu fani alemden ebedi hayata göç edenlerin de hayırruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Amin diyen cemaatimizin kalplerinden geçirmiş oldukları bil cümle geçmişlerinin de ruhlarına hediye ediyoruz. Şu mübarek gecede ikram eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuru ile kabirlerini pür nur, makamlarını cennet bahçesi eyle. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle. Bizler de onların haliyle hallendikte son nefesimizde aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Dilimiz Allah, Allah diyerek, gözümüz, gönlümüz cennet ve cemalini müşahede ederek huzuruna ermeyi cümlemize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin, bir daha bu vatan topraklarında böyle hainliklerle, böyle kahpeliklerle karşılaşmaktan bizleri muhafaza eyle. İçimizdeki ve dışımızdaki fesatçıların, fitnecilerin, düşmanların şerrinden bizleri muhafaza eyle. Cennet vatanımızda kardeşçe yaşamayı, birlik beraberlik içerisinde yaşamayı bizlere nasip eyle. Birliğimize, beraberliğimize kastedenlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin ve ya Hayren Nasirin, kahraman ordumuzu, Mehmetçiğimizi, MİT personelimizi, jandarmamızı, polisimizi, bütün güvenlik güçlerimizi havada, karada ve denizde muzaffer eyle. Ya Rabbel Alemin, Libya'da, Suriye'de, dünyanın dört bir yanında yiğitlerimiz var. Her birerlerine meleklerinle yardım eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, şehadet şerbetini içenlere Bedir şehitleriyle beraber haşrolmayı, Uhud şehitleriyle beraber haşrolmayı nasip eyle. Bizlere de şehadet makamını lütfeyle. Onların yolunda olmayı cümlemize ikram eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Hayren Nasirin. Okunan Kur'an-ı Kerimler, hakmi şerifler hürmetine hasta olan kullarına acil şifalar ihsan eyle. Dertli olan kullarına devalar lütfeyle. Borçlu olan kullarına edalar ikram eyle.
İş arayan kardeşlerimize hayırlı, bereketli rızık kapıları nasip eyle. Evlenmek isteyenlere hayırlı yuvalar kurmayı ikram eyle. Evlat isteyenlere hayırlı evlatlar nasip eyle. Evladı olanların da evlatlarını anasına, babasına, vatanına, milletine faydalı, vefalı, hayırlı evlat eyle. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızdan ve eşlerimizden bizlere göz aydınlığı olacak bir nesil zürriyet ikram eyle. Bizleri de senden sakınanlara, müttakilere imam eyle. Ya Rabbel Alemin, biz nefsimize zulmettik, biz günahlar işledik, biz boyumuzdan büyük işler yaptık. Sen bizi affetmezsen, bize acımazsan pişman oluruz, hüsrana uğrarız. Bizlere lütfunla, kereminle, affınla, mağfiretinle muamele eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Amin diyen cemaatimizin kalplerinden geçirmiş oldukları bütün hayırlı isteklerini kendilerine nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, evlatlarını hayırlı eyle. Beş vakit namaz aşkı muhabbeti ikram eyle. Bacılarımıza, kızlarına, bacılarına, kardeşlerimize tesettür nasip eyle. Helal rızıkları ikram eyle. Haramlardan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Bizlere cennetine yaklaştıracak ameller yapmayı nasip eyle. Cehennemine yaklaştıracak amellerden bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, dünyanın dört bir yanında mazlum Müslüman kardeşlerimiz var. Suriye'de, Filistin'de, Yemen'de, Doğu Türkistan'da. Ya Rabbi, duaya muhtaç, yardıma muhtaç kardeşlerimiz var. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Maddi destekte bulunmaya çalışıyoruz. Ama kafirler topluluğuna karşı tam manasıyla gücümüz yetmiyor. İslam ümmetine birlik ve beraberlik içerisinde yek vücut olup eski gücünü ve kuvvetini kazanmayı, yeryüzünde i'la-i kelimetullah uğrunda fetihler yapmayı, bütün mazlum Müslümanlara yardım edecek gücü, kuvveti elde etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bayraktarlığını da bu aziz ve necip millete ikram eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, mazlumların ümidi Türkiye, mağdurların ümidi Türkiye, bizlere, ülkemize güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Ekonomimize, askeriyemize her türlü maddi ve manevi güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Dünyanın dört bir yanındaki mazlum Müslüman kardeşlerimize eziyet edenler var. Onların kanlarını akıtmayı kendilerine ideoloji edinmiş olanlar var. Onlara karşı gayret içerisinde olmayı, her daim çalışmayı bize nasip eyle. Tembellikten, gevşeklikten, umursamazlıktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, Müslüman kanı akıtan, Müslüman ırzını, namusunu kirleten kafirler içerisinde, eğer hidayeti mukadder olanlar varsa en kısa zamanda İslam'ın hidayetini nasip eyle. Hidayeti mukadder olmayanları Kahhar ismi şerifin hürmetine kahru perişan eyle. Görünmez ordularınla kahru perişan eyle. Görünmez ordularınla kahru perişan eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlere birlik ve beraberlik ikram eyle. Aramıza nifak tohumu ekmek isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin ve ya hayr nasirin, şu mübarek gücede dualarımızı kabul eyle. Kâme-i Muazzama'da yapılan, Medine-i Münevvere'de yapılan, Arafat'ta, Müzdelife'de, Bâb-ül-Selam'da yapılan, Mültezem'de yapılan ve kabul olan dualar zümresine dahil eyle. Şu ulu mabetten çıkmadan evvel duası kabul olunan kullar vardır aramızda, öyle iman ediyoruz. Anamızdan doğduğumuz gibi günahlarımızdan tertemiz olmayı cümlemize nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel Evveline vel Ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel mu'minin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El-Fatiha. Allah.